Jutro coś się musi wydarzyć. Widzę to z tego, w jaki sposób stoją auta w korku. Czytam z ruchu warg przechodniów, gdy mroczą przed siebie słowem spiętym i niemiarowym. I z ilości ich pożartego odrętwienia trawionego w tunelach metra. To widać w panice wiadomości, w przerażonej czerwieni pasków, to słychać w drżeniu treści. Bo jutro coś się musi wydarzyć. Bo jutro coś się musi stać. Może nadziei świeży pąk, może zeschły w obrocie liść ostatni wroga dech, bądź pierwszego słowa dźwięk. Przychodzi czas i wskakujemy do rzek nienawiści. Zachłystujemy się i toniemy. Niewiele widzę stąd, spod kołdry światło latarki, a dookoła mrok i ćma. To wiem to z tego, jak rankiem wzniósł się ptak. Z pomruku silników i tego, w jaki kształt warkocza spaliny splecie wiatr. Czytam z wnętrzności miast, z brudnego śniegu. Jutro coś musi się stać. I może nie będzie to tak ważne jak to, co pojutrze, ale ważniejsze będzie od tego, co stało się dziś. To widać w panice wiadomości. To widać w drżeniu rąk, w ciasnym układzie szeregów. Wskakujemy do rzek nienawiści. Zachłystujemy się